Siwmai a chroeso i'r Newyddion i ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Diolchgarwch, gratitude, diolchgarwch. Cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant. Equality, diversity and inclusion. Cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant. Buddsoddiad, investment. Buddsoddiad. Gwaethygu, to get worse. Gwaethygu. Angladd, funeral. Angladd. Rhagolwg, forecast. Rhagolwg. Gostwng, to decrease. Gostwng. Gorymdaith, procession. Gorymdaith. Gorffwys, to rest. Gorffwys. Coffau, to commemorate. Coffau. Darlledu, to broadcast. Darlledu. Effeithlonrwydd, efficiency. Effeithlonrwydd. Enillion, earnings. Enillion. Ymddangos, to appear. Ymddangos. Cynhyrchu, to produce. Cynhyrchu. Y celfyddydau, the arts. Y celfyddydau. Gwreiddiau, roots. Gwreiddiau. Cymysgedd, mixture. Cymysgedd. Diwylliannau, cultures. Diwylliannau. Cymanwlad, Commonwealth. Cymanwlad. Cynhyrchioli, to represent. Cynhyrchioli. Dyrchafiad, promotion. Dyrchafiad. Curo, to beat. Curo. Ffynhonnell, source. Ffynhonnell. Cadarnhaol, positive. Cadarnhaol. Nawr, dyma prif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, yr unfed ar 20 o Ebrill. Daeth newyddion enfawr, wrth i'r byd glywed fod Pab Francis wedi marw bore dydd Llun yn 88 oed. Roedd y newyddion yn sioc enfawr, gan fod y Pab wedi cymryd rhan yng Ngwasanaeth Sul y Pasg y Vatican y diwrnod cynt. Clywon ni negeseuon o ddiolchgarwch am waith Pab Francis o 4 ban y byd. Clywon ni fwy o wybodaeth am y cweryla rhwng Donald Trump a Phrifysgol Harvard. Mae'r arlywydd wedi bod yn gofyn i'r brifysgol newid sawl polisi, enghraifft, polisïau o blaid cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant, gan bygwth torri buddsoddiadau os nad ydy'r prifysgol yn cytuno. Yr wythnos hon roedd mwy o ddrama a gwaethygodd y sefyllfa unwaith eto. Dydd Mawrth, yr ail ar 20 o Ebrill. Yn dilyn newyddion dydd Llun am y Pab, roedd cyfarfod rhwng cardinaliaid yn y Vatican, a dysgon ni byddai angladd y Pab yn digwydd fore ddydd Sadwrn. Ym myd economeg, clywon ni fod rhagolwg y gronfa ariannol rhyngwladol ar gyfer twf economaidd yr Unol Daleithiau eleni wedi cael ei gostwng oherwydd yr ansicrwydd gyda tariffau masnach o wlad. Dyma oedd y gostyngiad mwyaf ymhlith prif economïau'r byd. Dydd Mercher, y 3 ar 20 o Ebrill. Mewn gorymdaith syml ond ffurfiol, cafodd corff y Pab ei symud o Gapel Santa Marta i Basilica San Pedr,
lle bu'n gorffwys tan ddydd Sadwrn. Dechreuodd filoedd o bobl gyrraedd Rhufain a'r Vatican mwyn ffarwelio ar pab. Cafodd diwrnod y llyfr ei ddathlu gan nifer o bobl unwaith eto eleni. Mae dyddiad y diwrnod yn cyd-fynd â dyddiad marwolaeth William Shakespeare, ac i goffau hyn, adroddodd y BBC fod llythyr bersonol o Shakespeare i'w wraig Anne Hathaway wedi cael ei ffeindio, a bod y llythyr yn rhoi gwybodaeth newydd i ni am fywyd personol yr ysgrifennwr. Dydd Iau, y 24 o Ebrill. Ym mis Gorffennaf, bydd tîm menywod Cymru yn cymryd rhan yn rowndiau terfynol Euro 2025, a cyhoeddodd S4C fydd pob un o gemau'r tîm yn cael ei darlledu yn fyw ar y sianel yn Gymraeg. Clywon ni fod Elon Musk yn mynd i gamu nôl o'i swydd gyda thîm Trump. Mae Musk wedi bod yn rhan o dîm o'r enw Doge, sef adran effeithlonrwydd y Llywodraeth. Mae llawer yn cwestiynu'r symudiad, yn enwedig wrth i newyddion ddod bod enillion Tesla wedi gweld cwymp enfawr. Dydd Gwener, y 15 o Ebrill. Ar Netflix ymddangosodd ffilm newydd o'r enw Havoc, newyddion mawr i Gymru, gan taw dyma'r ffilm mwyaf erioed i gael ei ffilmio'n llwyr yn y wlad. Cafodd hefyd ei gynhyrchu mewn 2 stiwdio Cymreig. Dywedodd Netflix bod Cymru erbyn hyn yn un o ganolfannau cynhyrchu allweddol y cwmni. Hefyd, ym myd y celfyddydau, ar ddydd Gwener rhannodd y BBC erthygl ddiddorol am fenyw o'r enw Ophelia dos Santos, Cymraes o Gaerdydd, sydd yn gweithio ym myd tecstiliau. Mae gan teulu Ophelia gwreiddiau ym Mhortiwgal, Cabo Verde a Bai Caerdydd. A thrwy ei thecstiliau, mae hi'n ceisio portreadu y cymysgedd o ddiwylliannau sydd i'w ffeindio yn yr ardal. Dydd Sadwrn, y 26 o Ebrill. Dyma oedd diwrnod angladd Pab Francis. Aeth 250,000 o bobl i'r angladd yn sgwâr Sant Pedr, a cafodd y gwasanaeth ei darlledu ar draws y byd. Aeth y prif weinidog Keir Starmer, yr ysgrifennydd gwladol materion tramol a chymanwlad David Lammy, a tywysog William, i gynrychioli'r Deyrnas Unedig. Newyddion gwych ym myd pêl-droed wrth i Wrexham ennill dyrchafiad i'r bencampwriaeth. Curo nhw Charlton Athletic 3-0 yn y cae ras, ac roedd Rob McElhenney a Ryan Reynolds yna i'w gweld. Heddiw, dydd Sul y 7 o Ebrill. Rydyn ni wedi clywed fod Trump a Zelensky wedi cwrdd yn y Vatican, ac ei bod wedi cael trafodaeth da iawn. Dyma oedd cyfarfod cyntaf y ddau ers y cyfarfod ofnadwy ddiwedd mis Chwefror, ac yn ôl ffynonellau o'r ddwy ochr roedd y sgwrs yn gadarnhaol iawn. Heddiw, mae 56,000 o bobl wedi rhedeg marathon Llundain. Enillodd Tigst a Sefa o Ethiopia ras y menywod. Enillodd Sebastian Sawe o Kenya ras y dynion. Ac yn y rasys cadair olwyn, mae 2 enillydd o'r Swistir, Marcel Hug a Catherine de Bruna. Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.